Omu dakiika nk'emwe gambiraho mutaahi waawe eki waayega omu Bible Exposition. Kigaaniireho. Ahabw'okuba nitwenda tugume twijukirane. Yes, mugambire eki waayega kandi nawe akugambireho ekye. Yes, okwikiriza okutarimu kukora n'okugira ki? N'okufiire. Mukama waitu asiimwe. Kwonka mwahurira eki yaahindurukana nakyo? We are now in the miracle what? Miracle what? Miracle industry. Ebiro ebihweire, omu kwezi kwa mwenda, tukaba turi omu ruteerane ruhango Kampala, barweta Prophetic Prayer Conference. Orutuura nirubayo buri mwaka buri kwezi kwa mwenda. Tukaba twine abagambi internationally ninga abakuruga omu mahanga agandi kandi aba Africa na Uganda. Baine ekigambo eki baatugambiire eki naaza kubagambira. Omuri Kenya hariho ekanisa ekagira ngu twaza kukora eby'okutangaaza. Ku turaakore eby'okutangaaza ebi, bakaba nibabuganabugana omu hoteeri. Ku turaakore eby'okutangaaza. White envelopes. Mbwenu omufu yaaza hariya kaakabiri, completely akaafiire. Yaa, omushaija wa Ruhanga yaakooka kuriya. Baagira ngu nituza kubashabira, tuza kubashabira oreebe ngu, oreebe ngu waakira, oreebe ngu waarugayo. Eky'amagyero kyagira ki? Baaza aha mufu. Bakaza aha mufu bakashabira omufu. Omanya ti mufu, omunda agire ki? Ahuriire. Kwonka eky'amagyero n'eky'amaani ekyo. So baashabira omufumu, omufu, ba, ti mufumu, omufu baamushabira, baamushabira, omu riinya rya Yesu, baamushabira, baamushabira, omufu yaagira ki? Ya, yaazooka yaatambura, ensi yoona yaateera omu ngaro eky'amagyero ky'amaani. Ku baabaire bari aho. Baamuheereza akasente kakye. Akagira ati, Eky'amagyero kyangye ky'okubanza nikyo kyareeta esente nyingi, kuba nfiire nkahimbuuka, bakata esente ezi hati mwampa kakye. Nimbigamba. Nimbigamba. Kandi akabigamba. Yaabishenjura byona orukiiko rwagira ki? Rwakigiibwa omu hoteeri rwaba eby'amagyero. Gamba ogu yaabireeta eby'amagyero byona, kuba ebigyere eby'amagyero. Abagwiraro boona nikwo bari abagwiraro. Nimwo harimu abagwiraro kuba bari ba mbega. Omwe oraatungamu omu tauni atuura ari omugwiraro kwonka ari aha kontrakiti y'obugwiraro y'ameezi 6. Aine eki ariyo naabega. Ku kiraabe kyahweire, naagaruka naateera maama esente ze, omushaija naayombeka amaju naaba ow'amaani. Mbwenu niinyenda kwakiira Heedimasita wa Mutiyasi Rukitunga. Deputy yaayo atwakiire kandi niiwe yebare okutwakiira omu ishomero. Muteere omu ngaro headmaster waitu ogu omurundi ogwa kandi kandi administration okwija okuba omu ishomero ryanyu kandi ishomero ryaitu riri rya Muntu High School Kitunga. Naimwe nimukimanya kandi nyowe tinyine eitima, aa nyowe wangire eitima iwe noyendeka ahabw'okuba wangire eitima ningumizamu ninkukunda okuhitsya obu orayeteise Ruhanga akuheereze embabazi. Nitubeereza Convention nungi egi kandi yebare munonga Ow'eishe-emwe Dokita Mbasha Patrick. Ekikungu mwakireeba? Naanye n'obundi Bishop niwe waaba Bishop agira ngu hati waahika aha mutwe. Wa! Nkiriyo ninshoma, nkiriyo niinyega, ninshoma Kishumuurizo omu Kasheeshe, ninza omu prayer retreat, ninza omu Bible studies, ninza omu fellowship, ninyehereera oku okwe, kwonka nyongyera n'okushoma ebitabo. Ninshoma ebitabo, nshoma amahurire, reeba timwakaba ningashoma. So I need to know much, I have not reached, I have not arrived until I go to be with our Lord Jesus Christ. Mukama ogume naimwe. Kale webare ow'eishe-emwe waagamba naitwe ekigambo kya Ruhanga. Obu naagira obusaasi kureeba ngu nk'ebi waagamba ebya nyensakare tinaabihurira. Kwonka ndyagira ahandi ahi naabibona, aba bantu b'ebijomo obundi baryambonera aho. Kandi webare Bishop w'obureebezi bwa South Ankole okubaasa kwebembera obureeberezi obu omu muringo gw'omutaano, ekirikworekyerwa omu nteerane nk'ezi ezigyendereire kwombeka ekanisa y'eriizooba. Kandi hamwe n'eya nyensakare n'eya bwataho. Kandi naiwe mudireeta, mudireeta n'orikutwebembera, webare kutwebembera kurungi. Mbwenu naashabwa ngu hagire nk'abantu abaija aha tweshongoremu ekyeshongoro obucweka nka bushatu nari bubiri reero tugumizemu. Amaziina ndi Asiimwe Robert kandi nimpakasa n'ekitongore ekirikumanywa nka Uganda Cooperative Alliance. Kandi ahabw'okukunda munonga sente ezi ndikuba nkoriire, nkareeba ngu ezo tizirikuumara. Naatandika na consultancy firm nainga shi ka kampani akarikuheereza abantu amagyezi kwebuuzibwaho baaba nibenda ngu bagire ebi baakora bagire esente, ako naakeeta Asco Business Consult nainga shi Asiimwe and Company Business Consult. Ninzaarwa omuri Bushenyi, famire yangye eri Mbarara kandi nyine omukyara wangye omwe. Nkazaara abatsigazi bana, naakoma aho, kwonka kandi nyine famire mpango ahabw'okuba hariho abantu abu Mukama yandeeteire ngu mbaase kureeberera. So, Mukama akanjuna. Okwija aha, ninsiima abaabaasize kuteekateeka ngu nyije ngire eki naabagana n'eminyeeto egi. Kwonka ntakahikire aha kukibagana n'eminyeeto, Ahabw'okukora munonga n'ekitongore eki naabagambira, niinyija kushaba okusaasirwa. Nkaba nshemereire kutandika na naimwe kandi kuheza naimwe, kwonka naagira obuvunaanizibwa obundi obwankwasiibwe. So, nyimwabazyo ndigire aha murimo ahabw'okuba eiteeka nirigira ngu nkore kuruga orw'okubanza mpike orwakataano. Nsimbwire omu katawuni aka Amur naaheza kukinga ofiisi shaaha 14:45. N'oruguuto nk'oku waakuruga nka Kanungu nka Kihiihi okaija okahika that is Amur to Gulu. Naavuga omu kiro naija ndikugira nti Mukama onkwase nze kugaaniira na batabani bangye na bahara bangye. Ku mpikire nk'omuntu naanye ajwaire omubiri, naavuga naaruha naataasha nkaina n'ekicweka omuri Kampala. Naahurira naaruha, naagira ekizibu ky'amaisho ahabwa motoka ezindi kunteera rayiti. Ku naahika Masaka naaremwa, ab'eishe-emwe mpikire naaremwa, naagira nti ka mbyame aha. Naaseetinga woningi omu simu, ku zaaba shaaha 11 naimuka naasimbura naahika omu baarira owangye, naayeyihaho akafuufu, naagira ngu ninteekwa kwija nkagaaniira naimwe. Mbwenu ndi aha ahabw'okugira enkora nungi ya democratic approach omuka owangye. Nyine abaana abamwe abaaherize yunivasite abandi nibakishoma. Yes. Omwe baagiraho akakiiko ngu Daddy nituteekwa kugyenda naiwe, naagira ngu niinyija kutwara omuntu omwe. Mbwenu shi waakumuserekitinga ota? Twazinga obupapura butaano. Kamwe kaaba kariho yesi, obundi obupapura buna bwaba burimu no. Owaakwata akapapura aka no yaatsigara omuka. Owaakwata aka yesi naija nawe. Nk'oku bampeereza eshaaha emwe ngu ngambiremu ebi nkwenda kugaaniira naimwe, mbwenu we niinyija kumushaba just ayemerere abahuubireho. Reero nyowe ntandike ogwangye. Now, ninsiima ababaasize kuteekateeka ngu nyije aha. Obwo ori aha, niinyenda oyetandikireho. Hariho ebintu ebikurimu ebi otarikumanya, kandi hariho ebikurimu ebi orikumanya. Ninteekateeka ngu abaagizire ngu nyije ngaaniire n'eminyeeto, haine ebi bandeebiremu ebi naabaire ntarikumanya kwonka ebi baareebire ngu they can be beneficial as part of the message you are going to take back. Presentation yangye ninga ekigaaniiro kyangye nkitaire omu bicweka bishatu. Eky'okubanza n'okubagambira reeba ahi ndigire yangye. Ekyakabiri n'okubagambira ebi mbaasize kukora as a result of faith accompanied by good actions. Ekyakashatu n'okukuheereza assignment iwe omuntu wa Ruhanga omunyeeto orikuhurira nonda ogire future nungi, what is it that you have to do? What is it that you must do? Ku turaaheze aho tutengyerane obusingye tugire tuta? Ebiro by'okwezi 28, okwezi kw'okubanza, 1972, maawe Justina n'omwami we Jonathan bakaba baine akamwenyo aha matama bakureeba ngu baazaara omwana w'omutsigazi. Baamweta Asiimwe Robert, niwe ogwemereire omu maisho gaanyu. Noobaasa kukwata omwaka ogwa hati oiheho 72 otunge emyaka ei naasya. Kwonka tata akaba atari muntu w'amaani. Omurimo ogu yaabaire naakora akaba naamanya kuhandiika gye ari karaani w'egomborora. Ow'agomborora ku yaabaire amutsigire omu kitebe, baaherize kunzaara nkiri muto ndikwenda kutandika kwija kwirira okushoma. Gomborora chiifu amurekireho ku oraabe ari acting. Obuseeri baakwatayo omushuma baamureeta nibamuteera, ku baamuhikize aha gomborora, omushuma ogwe yaafa. Ku yaafiire, aba sayidi b'omushuma ogwe baagira ngu omushaija waitu kuza kufa, ab'owa Jonathan baabaire bakiinemu omukono. Baatamu esente baatugiirira okuhereeruka muzeeyi ahari Ruzira. Twatsigara turiho abaana 11, nyowe nkaba ndi ow'eizaara, tukaba tutakakiri 11 by then ahabw'okuba tata ku yaari omu kihome yaazaara abandi bashatu, kwonka I was the second last by that time. Maawe yaagira ati niinyija kushomesa abaana aba kuhitsya oryeremerwa okushoma. Tukaba tutari bagaiga kandi tutari booro, it was a humble family. Omu by'obugaiga ebi twabaire twine omuka, tata akaba aguzire eitaka ririmu ekibira, ririmu omusheenyi kandi ahaiguru aha kashozi hariyo maramu. Maawe yaatandika kugira ngu omuntu weena yaaba naayenda kushoma nooteekwa kukora. Haza omutwe gwangye nooshusha oti gukaba gufomatingire gye, nkaba ntakagiraga kizibu kyona omu kushoma. Nituguza amabaare gahonzire, nituguza amaramu, nituguza enku, enku tukaba tuzisapurayinga Bweranyangye. Naashoma P7 nkagwa orujungu, orujungu rwangwa naarwihamu ibiri. Yes, you have a reference here. Naagamba nyineho cousin brother wangye owaabaire ashomeire omu ishomero eri barikweta Kitunga High School. Haza buri kwija omuka I would always be inspired. Turi kumwe ab'eishe-emwe? Reeba aha omu corridor noshusha oti niho notice board yabaire eri. Hakaba hariho abaana abaabaire nibashomera kunuuya, ningira bakaba baamanyiise ab'owaabo obwire obwe hatarimu masimu, ngu na mutabani wa Jonathan bamwetsire Kitunga. Hati shi obu banyeta Kitunga, tingira mufarasi, tinyine nkaito, tinyine kintu kyona ekishemereire kuba nikigira kita? Maawe Justina yaagira ati, Ebyo ebi orikuhoza byona n'eby'ensi, kandi ahu orikuza kubyiha n'okwo ahi bakwetsire. Agira mukuru wangye yampeeka aha kagaari, yanta aha muti gw'egaari. Enyima heekire eshanduukye y'orubaaho, twine akafarasi kaitu karimu obu baabaire beeta obufumbo, some sort of nka pump. Twija naatandikira aha. Naashoma siniya waanu up to siniya foo. Omu ishomero nyowe tihaine ahi naabaire niimanyirwa aha, kwihaho nk'abaana abaabaire bari banywani bangye, at least we would always meet. Nambwenu okuma ngu nkaba ndi kubi munonga, tihaine n'obu baahanisa sente, nkaba ntiinemu n'orucweki. Kandi abaana abaabaire nibaruga omu maka gahuriire baine sente zaabo, that was 87. Kwonka siniya foo, Heedimasita owaabaire ariho, results ku ziizire akagira ati, Abaana bangye abakozire gye, I will not allow them to go anywhere else. We were retained here. Naaguma aha n'eishomo. Ku naabaire mba ninza kwija ahi ndikwenda ntandikire presentation yangye, maawe angambira ati, Ogyende oze kushoma buri kintu kyona ekirungi eki orikuhurira in your life. Kiri omu kushoma. Kwonka ku naabaire ninshoma aha naareeba aba Entertainment Club tindaazemu. Tinyine by'okujwara, tinyine kintu kyona ekirikubaasa kundeetera naakorofayinga. Nkaza omu SU, twatandika kweshongora kuguma nituza omu biteerane. Hakiba hariho nka dansi, tinyine nkaito, tinyine ki. Tukaba tupanga kuri ife ya library ebidesika, tupanga tukora nk'enju. Abantu bariyo nibashoma. Kwonka twekiikayo tugira tuta? Naajoininga na Agriculture Club. Hakaba hariho ekibingo kirungi munonga ahaifo y'ekiyungu. Omurundi gumwe naayebuuza naagira ngu, Ebi ebibingo nibirya ki? Mbwenu ekirikurya ku twakuhingaho cabbage? I was among the pioneers abaatandikire omusiri gwa cabbage ahaifo y'ekiyungu ekyo. Now, to cut the story short, naija naashoma, tindagiire Makerere directly. Tibiragyenzire gya siniya sikisi, I have to confess haine ekyabaireho kwonka najoininga Uganda Cooperative College ahabw'omutwe kuguma guri sharp kutwaherize diploma we joined directly. Abaana abaabaire bakozire gye baatuheereza sponsorship. Ahabw'okuba naabaasa kuba naakumwenda oshange ari nk'omu mwanya. Now, naija ahi naaherize okushoma, I was the first accountant wa GBK, naagira ngu it's not enough. Eki naatambuuka n'eki maawe yaabaire angambira agira ati, Twara obushera obu, burakuhitsya omu hoteeri erikukirayo oburungi omu nsi yoona. Twena shi hoteeri ei barikuguzamu obuseera busiire aha rubengo n'eya nkahi? Obumwe nkampika niinyenda kuremererwa, kwonka naatabukira ebitabo. Nikinshemeza ku ndikureeba egi eri aha. Oraabe nayenda kufa omutwe agufe, oraabe nayenda kuba gye, the choice is between your hands. Ahi naaheriize ku naabaire ndi ow'akacuma ninkora ndikutunga 28,000, Uganda Cooperative Alliance advertised a job. Bakwenda auditors. Naazayo naakora interviews, omurimo baagumpeereza, naaruga aha 28,000 y'omu GBK naatandikira ahari 1,013,000. That was 2000. Naatandika kubaho gye. Kwonka nkateganisibwa aha ndi omu senior 3, my sister akanguriraho obukaito bwangye bwa Joseph. Hati ekigyere ekitamanyiire nkaito ebyara biri biti, ku naakitamu Obugyere bwona obwara bwasya. Naagira nti, Hapana n'obwe nguma ntyo. Nka nyine ebisiripa byangye bihango, ku waabaire obiteeka, byahwerera waabita omu maizi waabiteeka bigaruka bizimba. Hati I opted for those slippers than Joseph shoes. Mukama yaanyamba, ku naabujwaire mbutaire ahansi y'ekitanda tikuza kukora exams, ku naagiire kugaruka naashanga haine omwana owaabutwire. Naagira nti, Mukama webare ahabw'okuba bwabwamburiza obusingye. Ku naagiire omu Uganda Cooperative Alliance, naatandika kukora ninteekateeka ngu bakama bangye bakandeebamu ebi naabaire ntakwemanyamu. Promotions were flowing time and again, time and again, time and again. As I talk, I'm the manager Agribusiness Uganda Cooperative Alliance and am microfinance expert. Saccos zoona eziri omu, abaingi ndababwine nibanjororera Tigma, do I have any, anybody? Okay, Mukama asiimwe. Akahare kaawe ka jiini ngu ni sky blue, ku okuba ori ahaiguru y'orwo orwika, there is a very blue sky. Waaringuririza omu ruufu y'enyonyi, nooreeba ngu the sky is very beautiful. I had ever had a journey of 23 hours up there. Nkasimbura entebe naaza omu kishaayi kiri omu nsi ya Qatar nibakyeta Doha, 10 hours, na restinga for an hour. The connecting flight was from Doha to Narita, Narita ni nk'oku orikuhurira entebe na Kampala, Narita is in Japan. 13 hours. Bantu mwe ebirungi biine ahi biri but what brings all that it is faith and action. Ku bangambiire ngu nyije nganiire naimwe nareeba theme egi yanshemeza. Nobaasa kubura okuhaburwa kurungi waaba okiri muto okwatereyo. I always introduce myself as Asiimwe Robert mutabani wa Justina. Ebigambo ebi maawe Justina yanyombekiise up to now, buri munywani wangye weena namanya ngu maawe nibamweta Justina. Kandi ntuura ninshaba Mukama ow'omu iguru ou tushaba kandi ou twikiririzamu, ku kwakuba kuri okukunda kwe, atariikiriza Justina akanziika. Anyikirize ku aryenda kumutwara, muziike omu muringo gw'ekitiinisa na tata am still blessed both of them are still alive. Ahabw'okuba ebi bankoreire, ebyo ebintu ebi mbahaire eby'ensi tibikaabaasa kugira ngu nibibaasa ku satisfyinga eki naakwenzire. Now, okwe yoona ahu ogiire okozire ki? That is action. Mwege okumanya eki murikwenda. Ku naabaire mba nintambura obumwe n'obumwe naaba nintaaha Kampala ntandikire kuzayo, naareeba emotoka ziri nk'empazi, naareeba amaju, ngira nti kwonka Ruhanga nangwa tihaba hariho nk'omunyabuzaare waitu owaahabiire kunu. Nangwa nkagira ahi naaza nkabuuza n'obu naakuburwa kwonka bakagira ngu haine ou naaniimanya. Akaba atariho. Naashaba Mukama naagira nti, Emyaka mukaaga ei nshomire n'ebigyere ninza kitunga. N'eryo ebintu ebi ndikureeba, mazima omwana wangye hatarigira owaabireeba. Nkwasa, ondinde, onyebembere, ompe amaani n'obwengye kubaasa kukora. Naanye nyenkyakare ntariza kurangira omuntu owangye, kwihaho hika aha kwangye agire ataaha nakwo. That was my driving I can say nk'okwombeka obutuuro bw'abantu omu matawuni but the most important thing is niyo ndikwenda ngu iwe nk'omunyeeto ori aho obwagira ngu ogaaniire na Siimwe Robert one otakagizire faith you must identify clearly what do you want to be. Turi kumwe ab'eishe-emwe? What do you want to be? Nka Ruhanga ku yaakugira ati mpandiikire aha kapapura eki orikwenda reero nkuteereho sitampu. Do you have a clear goal? Ei orikuba nooreeba nk'oku omuzaayi w'omupiira aba ari omu kishaayi naaronda ahu araateere. What would you wish to be your score? I was impressed nyikiro mbaire nindeeba amakuru aha TV West, omu baana abakozire gye harimu omwana abaire ari street kid. Haine omureebire? Street kid. Abaire nagamba nayesiima ati ku nkureeba ngu nanye ndigira aha street niiha points ezi, am very much happy. Ati kandi ekirooto kyangye nokugira ngu mbe doctor abo abanya Uganda abakufa aha mukyeno nanye nyentsya ngire ou natambira reero Ruhanga aransaasire ebi nakozire ndi street kid ahabw'okusevinga amagara g'omuntu ogwo. Iwe nk'omuntu orikushoma oine sho oine nyoko. Oine abanyabuzaare, oine abanyamikago abarikukusapotinga. What is it that you want to be? Washanga omuntu aha ruguuto akakwemereza akakugira ati oriire ota Robert? Nti ndi aho. Ninkushaba ngu ontwareho. Tokukora takisi ngu noza kumushaba sente. Otakamwikiriize kuza omu motoka yaawe nangwa n'obu kakuba akapiki. There is always a question. Ekibuuzo kyekyo, can I get one to respond? Nooza hi? Noogarukira nkahi? Hati iwe omu kuruga omu ka nibakutwara aha siteegi, nooza kuhuumuruka? Where are you going? What would you wish to be your destination? What kind of future are you designing kugira ngu n'ogu oriba nootambura? Oraaba noogira oti, Eki ndikwenda mpikeho n'eki. Kwonka omuntu nk'ogwo ku yaakukugarukamu akakugira ati, Tiinyine hi ndikuza, noomutsigaho. So many people have been complaining ngu n'ab'ebisiraani, ngu timwine migisha. Omugisha nigukushanga ogwetebeekanisiize, gukupushinga gukuhitsya ahu waaba nooyenda ngu oze. Naakwata nka miriyoni nkagiheereza buri muntu omwe arya. Arakugira ati, Mukama asiimwe, naagabwa ntakamanyire n'oku ndaahuumurikye. Kwonka hariho araije kugira ati, Kuri kyaba kiri nk'ekikomera kya kagarama. So if you don't have a clear destination, na waashoma obe noomanya ngu ahu orikuza tihagizire hata. Noobaasa kubuuza omuntu nooza hi? Ati, Timpaine. Yaaba atahaine, Reverand yaagira ngu noomutsigaho. Mbwenu batakatutsigireho, nkaabe nindya ngu omu shaaha emwe ahabw'okuba naawoninga time keeper naamugira nti eshaaha zangye mwazitamu ebyeshongoro, I was brought here to talk for 60 minutes. Kw'oku oruha kuguma noocommunicatinga na Ruhanga nawe aruha kukugira ata? Iwe shabe. Hariho baabe batugira ngu tuhunize tushabe tukwate aha maisho, oshanga muguma mutegyereize omuntu kugira ati Amiina. Hati ku baakugira ngu buri muntu eshaara bo bagye rewardinge, waashaba ki? Oshabe ekintu ekirikuza kukutwara aha destination ei waayidentifyinga today. Ab'eishe-emwe nkagwerwaho akagwe, nibagira ngu omworo tagira abaabo, kwonka nooguma noobeerondera. Hakaba hariho baabaire nibeeta ngu ni cousin wangye nabwo obuzaare obwe nkaija naashanga ngu bakaba nibamumpatikaho ahabw'okugira ngu Nkatemberaho kakye mba ninkitunga aha kushoma. Omu vacation ya siniya fo akaba ari town clerk w'eiganga. Nashaba ngu nanye nze kutuurayo. Ku nahikire eizooba rimwe eri Sunday nibaza kushaba, driver we yakyerererwa. Ku yakyerereirwe. Yaagira ati, Nitugyenda aha kyaki na motoka etoogize. Nk'omwana arikuharaatwa naayakiira ekisumuruzo aha kameeza. Naigura motoka, nkaba ntakavugaga motoka kwonka nkaba ndaaba baabaire nibagivuga eki baabaire bakora. Naarwana na motoka naagishohoza ntaine hi nkoorize, naagita aheeru naatandika kugyozya. Ku yaagarukire ati, Driver aizire? Nti, No. Ati, Motoka yashozibwa oha? Nti, Niinye. Thinking that I have done something to please him. Akankwata omukono yanteera oruhi. Tindatungire machinery y'okubaasa kumeasuringa oburemeezi bw'oruho orwe. Kwonka omuntu orikuba aine amaani ge kandi yaaba naarya gye, you people, omuntu naakuteera oruhi, noofa osigara otegyereize okukaba. Baakwata omuhanda gwabo baagira bata? Baaza kushaba. Hausigara obu baabaire baine, akanteera shaaha nka ina n'edakiika 45, kwonka nk'omuri mwenda ku naaherize kusiimuka ahabw'okuba nkaza nk'aha omu kashonda ka sitting room. Ku naagiire kwekwata nk'omwe oshusha ngu naaniinywa obuhunga bwanyomeramu. It was blood. Nindiga omu bazaire batakwebaasa, naaharatirwa aha motoka y'abandi banteera, tinyine transport ey'okunyihiiganga kungarura owaitu Bushenyi, naagira nti Mukama okunteera baaba bahikire ahabw'okuba naaharaatwa. Ninkushaba ngu ngire eki naayegamu. Ku ndiba ntakabaire gye nkakwata ekisumuruzo ekya motoka eyangye. Otarigaruka kundeetamu omutima ogw'okuharaatwa. N'obu nditunga omurimo bampa motoka, otarinyikiriza kugivuga. Ruhanga akahurira okushaba kwangye. Ruhanga akahurira ki? Kandi Ruhanga ku orikumwesiga, ebyawe nibitereera regardless of age. Ndi enyomyo omu church yaitu ya Bumbiire omu bureeberezi obwa West Ankole. Ndi Vice Chairperson ahabwa Fathers Union kandi nkataho target nangira ngu nangwa n'obu ndiba ntabaire ow'okubanza omu kusiima but I always be among the first five. Mukama ku akukuheereza ohikire kugira ota? Are we together? Faith n'okwikiriza, action n'okukora. Iwe aha kyaro, aha bazaire baawe, ni bintu ki ebi bari proud of you kugira ngu nangwa n'obu baakutsigaho bakagira ahi baaza, they are 100% sure ngu nibakushanga systems z'eka zikugyenda gye. Eminyeeto mingi abantu batutwire kubi haza okututwara kubi kwabo nibaihirira ahari ekyo eki bakureeba turi. Waagamba oti eminyeeto. Recently habaire hariho puroguraamu eminyeeto y'omu Central ekaba nekubugana Purezidenti. Ku baahikire Purezidenti yaagabwa Rukabamba ari aha kukora aha nshonga z'okwerinda yaabeehorereza omwe ou yaabaire naamanya ngu naakurespondinga to their concerns. Bakateerana ebibokisi by'amaizi baateerana ente. Abantu nibatureeba bata? How does the community look at us? Youth ahu erikuba eri. Abantu nibatutwara bati? One, nk'abantu abatakumanya eki tukwenda. Nk'abantu, ti twena, but the majority, the general concept. Two, abantu abarikukira kutwarwatwarwa. Naashemererwa ahabw'omugambi ebigambo bi waagamba. Churches ezi ezi orikureeba eziine ezi tutakumanya na origin yaazo. Nibatandika bateera ebyoma mbwenu oshusha oti Yesu akaba nakunda okuzina. For sure is it music that is inspiring you or the message? Are we together? Kandi research negira ngu eminyeeto yaitu ya Church of Uganda netwarwatwarwa munonga. Hoona timutugarura nangwa amatsiko omunda. Timumanya eki mukwenda reero mukareebekyera aha bikorwa byanyu. Okuza omu siniya sebo nyabo tiiwe w'okubanza. Let me tell you, obu naabaire ndi aha bakaijuka emyaka 25 ya muntu yari high school Kitunga. Ekirikumanyisa ngu hariho abaabaire baashomiiremu emyaka 25 egizire eta. Hati okugira ngu ori omu yunivasite tiiwe w'okubanza. Okuza omu yunivasite tikikumanyisa ngu okongore esho. Okuza omu yunivasite tikikumanyisa ngu oremwe kukora. Okuza omu yunivasite tikikumanyisa ngu ensi waagigira ota. Niiwe okubanza shi? Iwe gye buri muntu weena ku yaakwihaho lisiti ya za diguri ezi aine, bwa koosi obu agiireho, iwe ogizire ngu ebyawe nibimanywa. Kwonka nooza kushanga, oshanga ngu obu ogiire omu yunivasite torigaruka kugira ota? Nyowe Nkasiimwe Robert mutabani wa Justine, omu sitingi ruumu yangye harimu mooto, haza mooto egyo eri omu baruha ya kabiri ei Paulo yaahandiikiire Abatesalonika, I request someone to read me that verse. Ebaruha ya kabiri ei Paulo yaahandiikiire Abatesalonika, eshuura ishatu aha runyerere. Not work. Omuntu weena ku yaakuba atari murwaire, atari mwana muto munonga, atari. Should he eat? N'okurya kureke. Ka twakaba okukuzaara nkakora omushango. Omwana ori omu yunivasite, omwana ori omu itendekyero erindi, Otaahire ahi waakubaire nooshanga nooyamba nk'omukade ahabw'okugira ngu turi omu igyesha? Eh! Osiigire ebyara? Osiigire eminwa? Eh! Omutsigazi empare okitiire omu? Obuzindaaro bw'amasimu obutiire omu? Na. Hariho obu mbeegiire kugwisa akagwe, nteereire omuntu engombe naagira ngu shana n'omu gwiraro. Omu harimu. Okuba omunyeeto tikikumanyisa ngu obe ekifamutima. Turi kumwe ab'eishe-emwe? Let's go to 11. For we hear that there are some. Ahabw'okuba tuhuriire ngu omuri abo abantu baitu abu twetsire kugaaniira nabo abari aha, bamwe omuribo. Which walk among you disorderly, working not at all. Harimu abatarikwenda kukora na kakye. Nangwa shi twesiiga nk'eitaka, bakagira ngu waanoruga omu musiri. For sure ohuumwire. Okuhuumura nikimanyisa okuhuumuza puroguraamu ez'aha ishomero okayambaho omuzaire. Ahabw'okuba Abanyankore nibagira ngu ebi omukazi arya azaire n'ebi yahingira agizire ata? Aine enda. Continue. But are busy bodies. Abantu ka obwire ka nibamubara omu kugambuuka ngu omuriimwe harimu abatarikwenda kukora na kakye okwihaho kwetaasya omu by'abandi. Omwana wa nanka ahaire eyiina. N'eizooba. N'eizi. Omunyankore Rukiga nigira ngu. Yes. Ahakuba tuhuriire ngu omuriimwe harimu abeeremwa abatarikukora n'akakye, kureka okwetaasya omu by'abandi. Mbwenu nkaabaire ninshaba ku kwakuba kuri okwikiriza kwa batabani bangye na bahara bangye abari aha, otaba omuri abo. Reka tukumanyire aha bi orikukora kandi ebirungi. Oijukye ngu ebyo ebi oriyo nooza kukora biine akakwate na na goora ei orikuza kuseetinga eine obuzaare na n'ekyo eki orikwenda ngu obe ku oriba waakuzire. Can you imagine? Asiimwe Robert emyaka mukaaga yoona naariga abumbiire naaza Kitunga naaribatisa ebigyere. Nambwenu ka mbagambire, otarigira nk'ahi wanshanga okagira oti ka nyimutsye nk'omugyenyi mukuru ogu reero twigure dansi. Tinkuma kuzina. Nkakona. Nkaba ntaine nkaito y'okuzina, ntaine mpare y'okuzinisa, kwonka concentration naagiteeka aha goora yangye ei maawe yangira ati buri kintu kyona ekirungi kiri omu kasaano k'oburo aku naakupakingira. Bakaba bakira kuzinira nk'omu dining, ebi desk tubishoza. I had never stepped in any dancing hall. Kwonka hati ninza kugira nti ngu omugyenyi mukuru Asiimwe Robert, nkiza kugira nti reero bagyende aha ngu nooza kwigura omukoro. Nyowe wanyimutsya ninkurubata ahabw'okuba tinkumanya kugira ki. Nooza kuntooza oku oshange omwe naagarukire oku. But am not regretting. Eki naabaire ninshaba ni kimwe, enaku ei naareebire kuri ngu abaana bangye tibarigira bata? Hati iwe target yaawe ei waasetingire neeha? Niinyenda ngu ogisetinge. N'okukushaba. Waaba otakwenda, oririire. Bagamba aha kintu ky'environment. Abantu boona bari omu puroguraamu y'okubyara emiti. How many trees have you planted? Turi kumwe ab'eishe-emwe? Turi kumwe ab'eishe-emwe? Nandi akuheereza characteristics z'eminyeeto. Nibagira ngu eminyeeto abamwe enamba empango ngu tibarikumanya eki barikwenda. Nshomere ba Okushuukurwa kwa Yohaana eshuura ishatu orunyerere orw'ikumi n'itaano. Okushuukurwa kwa Yohaana eshuura ishatu orunyerere orw'ikumi n'itaano. Ngu eminyeeto baagira ngu oshoboorore eminyeeto ngu nooburwa ebigambo ebi oraakozese ahabw'okuba n'abazaire nabo bashobeirwe. Mbwenu batakashobeirwe, Yohaana we eminyeeto akagireeba ata? Nangwa ti minyeeto yonka, akaba naahandiikira ensi yoona. Ahabw'abo abaababe bari omu bidiini by'ebishobobo, abaababe bari n'okwikiriza okwebembeirwe za Sitaane, mbwenu eki ekintu it also applies to the theme of this convention. Hati. Hati. Niimanya emirimo yaawe. Buri muntu weena nangwa naitwe abakukora omu communities ahabwa developmental work, ku orikureeba omuntu na naataayaaya omu family y'omuntu, naaba ningaaniira na n'abaana be barikundamutsya, I'm always inspired by a family in Ruhaama, tinkwija kugigamba, kwonka daddy waabo ni political assistant wa first lady. Waazayo abaana nibakwakiira orengwa abaana abo barabire omu mikono y'obuvunaanizibwa. Hati nimanya emirimo yaawe. Ku otarikufuka. Tori munyeeto, tori mukazi mukuru, tori mushaija mukuru. Ori omwishiki kwonka ou oraazaare takiri first born. Tori mukazi, tori mwishiki. Ori omushaija, omutsigazi tokashweire kwonka waayetsire abantu kuza kwemererera abaana baawe. You get the message? Tori mushaija mukuru. Ntakagarukireyo, mazima ga Ruhanga oije n'omukyara waawe munyemererere. You get the message? Torikufuka, torikwotsya. Bishop onsaasire kukuteganisa kwonka nanye natunga omugisha Bishop yanshomeraho ekicweka. Nangwa kuri nofuka. Mbwenu kuri noba wabaire omunyeeto. Nari noyotsya. Ninga otakinzire kuba omunyeeto aha myaka yaawe waaba nooreeba ngu amateeka nigakwikiriza, za omuri ekyo ekindi. Shwera ninga shwerwa. Toshwirwe, oine abaana. Toshwire, nonda. Okafuka. Ninga waayokiza ogire ota? Yes. Mbwenu ahabw'okutatagata. Mbwenu ahabw'okutagata koyakoya. Ahabw'okugira ngu nootagata koyakoya, that is lukewarm. Otarikufuka. Otashwirwe kandi otashwire kwonka notuura omu life egi eri double standards. Kandi otarikwotsya, niinyija kukutanaka. Niinyija kukutanaka. Hariho Baiburi erikugira ngu niinyija kukutanaka ondigire omu kanwa. In fact the good news version negira ngu I will spit you out of my mouth. N'ekintu kibi kushanga community ekutanakire. N'ekintu kibi kushanga family nanka shi haza ah. Beitu ogwe noofa ki nawe? Rwimwe imwe mwihure turye titukuza kugira ki? That is spitting you. Nibaba bakutanakire bakutamire. Why? Ahabw'ebikorwa byawe. Kandi mwine ekintu ky'okugyenda nimweragaraga. Mureke na n'ekyo ku turaaze kuheza oruteerano rwaitu tushabe tukijunwe. Niba. Timanya n'emyanya ei bashemererwamu ahabw'okuba nyowe tindagiireyo okwe. Oshanga ka ka part ka tuition aku oine. Ngu noza kuza nka Njenwa ninga kuriya ni Vision Empire ya n'Empire ya n'omwagazi kwonka otakumanya ahu ogizire ota ahu origire. Eminyeeto baana bangye mwikaika ebintu ebirungi biri omu maisho ebirungi munonga biri omu maisho for those who will be patient. Tinyine ki nkyenire. Toine eki okyenire, iwe ku baateeka notes nanka ni time table y'exams aha notes board, tokashashwire tuition, oti tinyine eki nkyenire. Kunu torikumanya ku ori enshoberwa. Nitwenda ngu mukimanye mwine okushoberwa kandi ku turaashabe twikiriza twaba abantu abaraagire okwikiriza twareebekyera actions zaitu, mazima agari nga Mukama naaza kutugarukamu. Kunuya torikumanya. Ku ori enshoberwa. Ku ori enshoberwa. Ow'okusaasirwa. Nikyenda tugire oruteerano nk'oru tuselectingemu abantu abu turafrontinge aho omu maisho tubashabire tubasaasire. Omworo. Eki ekyo Baiburi na Bishop nibo bakigamba. Empumi kandi ojwaire busha. Empumi kandi ojwaire busha. Ebyo ebi tutaire aha ebyo n'eby'okukavaringa omubiri. Kwonka noobaasa kuba oine eki ojwaire. Mwamutakuhurira team leader naabagambira? Tiyagira ngu mugyende buriya bwa legging mubwihemu na bwa nankani? Mbwenu shi noogira ngu tiyareeba ngu hariho abo abandakutujwarira busha? Hati nyowe manya hariho ebirikushoberwa. Nangwa mbwenu kuri nooba waagiire kugira oti ninza kworeka, okworeka ki? Okworeka okagira oti haine owandeeba. Iwe omwe n'omwe toine eki ori ekihango munonga ni actions zaawe. How many people are proud of you? How many people will be proud of you? Nyikire oku mbe ndi omu muhanda ntiinire, ndikwirukanga aha kw'oruteerane oru, naahika ahari Mpigi ahi beeta aha bikondo. Ndeeba abantu bashatu nibangira bati, ndeeba ngu nibeemereresa obusaasi. Omutima guti mbwenu hati ebyawe byahwayo. Ngira nti, Mukama nkwasa, abantu baawe baaba ki? I stopped, reversed, nshanga ari omu kyaro omwe aine abaana be babiri b'abaishiki bari omu myaka nka 17, aine omutsigazi we, baine ba bebi babiri. Ssebo tuuka Masaka nti yee, tufiiriddwa, kitalo nyo tufiiriddwa tusabe otuyambe. Ngize nti Mukama nkwasa, nyowe nantakuma ngu abantu aba bari aha. Bamwe mbata enyima, bamwe mbata omu maisho, kwonka ahabw'amasimu I proved ngu babaire bafeerwa omuntu waabo. Ku tuhikire Masaka, omubiri naaruha, I drove from Amur ndigiramu orushaaha 10. Nduha, ngira nti murekye mbahitsye aha. Ku barugiremu, omukazi aihayo esente 400 y'abantu abakuru. Ngira nti huumura, ezi embabazi ezikuntambuza, za butanda ezi ezinkurabamu, Tihaine eki naatugira Ruhanga ngu nyowe mbaase kuhika aha. Mugyende muze omu kuzimu. Baaza aha nkoko. Nitumanya tuta ngu eri niriza kurugamu akaana, eri tikararugyemu? Eti nkiineyo ebiro 21, ngu empaka n'eza hati. Ekirabo kikatwarwa ki? Be patient. Don't rush things.